มาจ้าส้มตำนะคะยกไม่ไหวมั้งครกเนี่ยยกไม่ไหวมั้งโมโจกินไม่ได้นะส้มตำสีโมโจครับป่ะโมโจอยากให้เห็นแต่หมาสุดยอดเลยนี่ต้องมีฝั่งนี้ต้องมาฝั่งนี้นี่ค่ะโอ้ยมันบ่ทั่วเส้นแน่ๆนะไม่มีซิมปูมันจะปูนี่นะแต่แซ่บเห็นบอกมาจ้าไปใส่เสื้อมาก่อนหนาวแห้งครับหนาวมากมาด้วยจ้าไฟก็ดับน้ำก็บ่ไหลแก๊สก็บ่มีเขาเปิดดับก็เลยต้องทำข้าวต้มแล้วก็ข้าวผัดให้ลูกๆกินสามีกินตัวเองก็กินส้มตำมาเลยค่ะมาแซ่บลูกชายไปกวาดที่มะหน้าบ้านเค็มปาดเค็มคักเค็มแน่คนข้างบ้านน่ะเอาหิมะไปต้มเพื่อที่จะเอาน้ำพี่น้องส่วนสาวจันก็เอาถังขยะเปล่าไปรองน้ำที่ไหลลงมาจากสังกะสีหลังคาสามีก็ตรงน้ำเดี๋ยวจะน้ำลูกเอากระดาษแป๊บนึงนะไม่เคย13 14 15 ปีเพิ่งเจอวิกฤตวันนี้แหละหิมะตกเนี่ยไฟดับคราวหน้าก็คงเตรียมตัวกันละเยอะแล้วเตรียมซื้อน้ำเป็นแพ็คๆละอร่อยแซ่บกิน10 นาทีกับสิไปละพี่น้องข้างในนี่หนาวมากMy friend's pipes are breaking and stuff. You talk to some people? Yeah, Matthew, my friend, his pipe broke. That's scary. No. everyone now No, but yeah, bad for anybody, but it's us, expensive and problem. We're lucky what we had we can fix, but still maybe something else break next. We're not finished yet because no heat, no water all together. That's a bad combination. We need My water. room's real hot เผ็ด Yeah. because of my electronics. มาสลัดใส่ไง Cables. Free heater. อร่อยเผ็ดมากป้ากินได้เหรอเผ็ดมาก It's a 2-in-1. Yeah, my Xbox heats up really fast. กินกับปลาเค็ม I mean, it just gets hot. เค็มคักเค็มเนี่ยเค็มอีหลี You know, I just put my hand พี่พ่อไอแม่เว้ยเค็มคัก and my friend เดี๋ยวไฟมาเดี๋ยวสจันสิต้มขนมจีนไว้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนกะทิ Seven. กินได้2 มื้อ Heater broke. Like he's got his electricity breaks heater broke. Uh-huh. So he got like a little 19 something heater with like the bars. Yeah, You know, space like that. heater is what it's called. And it's like Plug very it in.
สามีก็โทรหาแต่แม่เด้พี่น้อง Everybody's huddling around the space heater. เฮาน่ะ ต้องคิดเองอะไรเองเนาะเราเป็นคนอีสานเนาะเรารู้จักการทำอยู่ทำกินเนาะทำไร่ทำนาเนาะไม่มีน้ำแล้วก็โต่งเอาจากสังกะสีเอาหิมะใส่หม้อแล้วเอาน้ำเทใส่มันก็ละลายได้แล้ว What? เอาหิมะล้างบ้านมากลายเป็นน้ำน่ะอ้ายเผ็ด Okay, Loy. แซ่บ You don't have one? He's working. Making the world a safer place for you. You should thank him. And we have a very small load of clean dishes. น่ากินตำ Can you clean the snow? He's a snow dog. Looks like an orange. อร่อย Too hot for pride. You're just Papa, keep asking for violence every day. It's pretty hot. I mean, I can handle it, but it's probably too hot for you. จับ Oh yeah, I'd like to see you handle it. I've already had some. Mm-hmm. It's good. No proof. I didn't see it. Not so, จะเห็นพ่อกินมาสั้น oh, yeah, like clean it off. Is that what you gotta do, girl? It's too hot for you. I'll take a little tomato in there. I don't have to run that little chili out. Oh my gosh. There's a chili on. I have to take it off. you Is cannot that do proof enough for you? cannot do nothing about chili now I break the chili already whatever you cannot eat but still spicy Yeah. What? เผ็ด I told you I've been eating this all day. Mm-hmm. My whole life. Right. What you talking about? Me too. Mm-hmm. Since the I'm womb. just teasing you. That is good though, Mama. อร่อย It's good. Not too much spicy bad stuff. if not spicy หมักส้มตำอุ๊ยเค็มมาก Anyone need the restroom? There's your bucket. กินปู And then your dinner's up here, fried. Fried rice. No, you just get it when you want. Should be good for tonight. สามีก็ดูความเรียบร้อยของครอบครัวเผ็ด แซ่บดีเอาไส้กรอกมากินก่อนไส้กรอกอีสานแซ่บเย็นWow. Mm-hmm. ไส้กรอก So these are some things that have helped me clear my skin
พี่น้องเจอกันใหม่ค่ะไปละไป